Майор Ковалёвлӧн вӧлі мода быд лун покаживайтны Невскӧй проспект кузя. Сійӧ манишкалӧн воротничокыс пыр вӧлі зэв сӧстӧм да крахмалитӧма. Бакенбардъясыс сылӧн вӧліны сэтшӧмӧсь, кутшӧмъясӧс ӧні на позьӧ аддзыны губернияса да уездъяса землемеръяслысь, архитекторъяслысь да полкӧвӧй докторъяслысь. Сідзжӧ уна сикас полицейскӧй обязанностяс нуысьяслысь. Да вообще став йӧзыслысь, кодъяслӧн эмӧсь гӧрдӧдӧм кыз банбокъяс да кодъяс зэв бура ворсӧны бостон. Тайӧ бакенбардъясыс лэччӧны дзик банбок шӧрӧдыс да веськыда воӧны ныр дынӧдзыс. Майор Ковалёв новліс сердӧликӧвӧй да гербъяса зэв уна печаткаяс. И сэтшӧмъясӧс, кодъяс вылӧ гижӧма середа, четверг, выльлун да мукӧдтор. Майор Ковалёв воис Петербургӧ аслас могӧн, а именно корсьны аслас званиелы лӧсялана местӧ. Удайтчас кӧ, вице-губернаторскӧйӧс, а оз кӧ, экзекуторскӧйӧс кутшӧмкӧ виднӧй департаментын. Майор Ковалёв эз вӧв против и гӧтрасьны, но сӧмын сэки, кор невестаыслӧн капиталыс лои 200 тысяча. И та вӧсна лыддьысьысь ачыс вермас гӧгӧрвоны ӧні, кутшӧм вӧліны делаясыс тайӧ майорыслӧн, кор сійӧ аддзис вель лӧсьыдик да шӧркодь ныр пыдди зэв мисьтӧм, ровнӧй да шыльыд места.